ima ye na, Pọl okhiokhiọ iye o, evba ma wẹ ẹse, eya khọmwa vbe odaro. Agbọn ne ima ye na, Pọl okhiokhiọ iye o, evba ma wẹ ẹse, eya khọmwa vbe odaro. Avbe khin la owa. Stephen! Stephen! Ma do miẹn ijima. Eh? Oko? Vbọ sunu wa ru? Wa vbe ghe mwẹ o. Erha ima khuọnmwi. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Erha uwa i gha khuọnmwi emwa na e hospital. Eh? E hospital emwa na khian. Mummy, la lele ima khian. Lele uwa rre eke nọ khin. De eke nọ ni khin. De vbene uwa bẹghe na. Gu vbe bẹghe ye ku uwa. Wa na de emwa na rre. La mummy, lele ima khian. Isha! Wa ke, yo, wa be, wa, iye ki uwa rre a? Ọmọ khin mẹ wa da yi na. Mummy, lele ima khian. Wa de mo ba erha uwa ki uwa rre a? Isha, ọni uwa rre a? La lele ima khian. Vbene khin na yi? Ije ori na bọ yi. Ah, ah, vbene khin na yi? La lele ima khian. Yo, wa be ke. Mummy, la lele ima khian. Ọni uwa rre a? Isha. Gho mwẹ. Gho mwẹ. Stephen. Oh. Gho mwẹ. Daddy, de vbene ima ru vbe erha na? Ovbi mwẹ. Emwa na ma khian gha ye from now. Daddy, I wa do sin. Okay. Ọ tota. Yeah. Ivbi mwẹ. Iye uwa i biẹ vbe hospital. I ma mwẹ ighẹ hospital bill ne I khian ya pay. Ẹ i na tie ọse mwẹ, ẹ i na khama rẹn wẹẹ ne ọ mu ọmọ mwẹ igho, ọ na wẹ irẹn mwẹ igho. Sokpan ọkpa nọ, iwinna rrọọ. Ẹ i na nọ rẹn wẹẹ de eke nene iwinna ye, ọ wẹ Warri. Ẹ i na wẹ ọ ma, I na mu egbe ne ima rrie Warri. Eke ne ima i na rrie Warri ne ima la imọto, armed robbers, kidnappers na attack ima vbe odẹ. Iran na mu passenger ya fẹfẹ ne ọ rre uwu imọto ni, iran na mu la owa, ọ na la owa thick forest. Ne I mwẹ phone o, ne I mu hẹ o, kidnappers na miẹn agbọn ya emwi ya fẹfẹ ne ọ gu ima. Mẹ ma i miẹn phone ya ha e call. So iran na do gha tie dandọ ọghe parents ọghe iran avbe emwa ghẹ ne ọ mwẹ igho ne ọ do pay ransom ne iran ya mu iran ladian vbe uwa. Mẹ nọ, mẹ mwẹ ọmwa ne I khian tie. Ma vbe ọse mwẹ, ẹ ma na do khama egbe ima wẹẹ, either ima wu vbe emwa na or ma survive ẹre. So, erha ima ma miẹn sẹ o, ma na do try ne ima escape. Igba ha, ẹ ma te try ne ima escape. Ma ma miẹn ẹtin, but the third time, erha I ya ladian. Ẹ i do ya sẹ owa vbe ẹdẹrriọ, ẹ i ma ye nọ. Erha I do ya escape vbe uwu oha ni o, ẹ na do sẹ Ẹdo. Emwi ya fẹfẹ ni ru, ne u di yuẹ, kẹkẹ ne u do uwa, ẹ i ya ru ya fẹfẹ, ẹ i ya take the risk ya travel ya gualọ igho. I rre nian, landlord ọ miẹn mwẹ okhuo. Iye uwa ne ọ biẹ uwa, ọ wẹ irẹn ma ghi rẹn mwẹ, ọnii okhuo ne imẹ rrie, ọ wẹ irẹn ma ghi rẹn mwẹ, ọ lele landlord. Ẹ i ma ye na o. Daddy, vbene I ta ẹre na? Ovbi mwẹ. Daddy, sorry. Are, sa deba uwa, eh? Emwi ya ma, eh? Ke emwa na kpa, I do ya gualọ igho, I mu owa, ma do si lahọ. Wa worry, emwi ya ma, eh? Koyo. Koyo. Hello? Ana khin? Vbọ khin, vbọ khin? Nosa, vbọ khin, wa gu call line mwẹ. Uwẹ, ẹ viọ emọ la ne ọ wa. Ọ wẹ ne irẹn viọ emọ rre. U rhie oya dee, u ma rhie oya. U guan abi te u rhuọrhuọ, vbe ọ lọghọ na yi. I wẹ ne ẹ viọ iruẹ rrie emwa, ẹ viọ iran rrie emwa. I ma ọnii miẹn ọmwa rhọkpa. Ẹghẹ ne u na ba do nọ tẹn mwẹ ye hospital, ne u ma na pay bill. U ma rẹn wẹ e suffer ọ yọ wẹ wu. U ma rẹn. Ẹ danmwẹ, I ma ọnii dẹgbe ẹmwẹ ni wu ne uwẹ, ẹ dẹgbe tae. Do wa ne u viọ iran dee. Wa dian yi, dian yi. Ẹ dẹgbe tie line na, ya kha ẹ. Ẹ i dẹgbe tie line na. In fact, ya wa block wẹ na. Wa block ẹ. Amen. Agbọn ni ma ye na, ọ lo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, ọ lo khiokhiọ iye o. Vbọ khin? Egbe ma rre, Daddy. Eh? Lare, lare. Yeah. Daddy, Daddy. Yeah, my children, man. Wa ya tie iye uwa rre o. Idima. Wa ya tie rre. Wa ya tie iye uwa rre. Agbọn ni ma ye na, ọ lo khiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ. Ena emwi ne Osa, uwa vberriọ na? Ere ma khuo. Ma ya tama iye ima na ku mẹ kua. Iye, wa gha miẹn iye uwa na khu uwa fua. Ya. Ivie, ọ na khu uwa fua. Erriọ I gha call number uwa, ẹ yo. I ke rra de, orhiọn mwẹ wa shake, ma dey understand. Okay, vbe erha uwa ye, vbe erha uwa vbo na? La, brother, lele ima khian. Wa gia khian, wa gia khian. Go. Ọse mwẹ. Imẹ do miẹn ọmwa vbe udu na. Mẹ i dee, mẹ do vba ẹvbo. I na nẹ emwi iran rhie emwi iran ke dee. Ne Osa. Iran wẹ egbe ma rran wẹ. Wẹ ke wa do sẹ egbe condition, u ma vbe gualọ mwẹ, mẹ ma vbe call mwẹ, ya call wẹ, e number wẹ yo. Vbọ sunu da wẹ, ne Osa? U ma do fi wẹ ye computer building na. Ne Osa. Ọtiẹn Osa, vbene uwa van nọ na, rere mwẹ ya wa la, rere mwẹ khian musa. Ọtiẹn Osa, gba ọghe ivbi mwẹ mẹ. Gba ọghe ivbi nuẹn. Gba ọghe iran mẹ. A wa ye khama iye uwa wẹ I khian miẹn uwa. Amadi, agbọn wẹ egbe ma wẹ, ọ rhie agbọn ni igho ye ke uwẹ kevbe wẹ. Amadi, abalọ ne ọ mu mwẹ ye na wẹ ọ khian khọ sẹ o. Gba ọghe iran mẹ ọse mwẹ. U ya ta na. Nosa! Nosa! Nosa wa kpa vberrian. Oh my God! Daddy, Nosa. Daddy, Daddy, come back, oh, Daddy, Nosa. Daddy. Agbọn ni ma ye na. Daddy, come back, Daddy. Nosa. Daddy. Nosa. Evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na. Wa wọ send your account ni. Amadi, ẹrọ ọgbọ mọdọ aro. Ya tuẹ wẹ. Ẹrọ ọgbọ sẹ wẹ yu aro a. Amadi, ẹrọ ọgbọ sẹ wẹ yu aro a. Agbọ sẹ wẹ yu aro a. Wẹ na gie ọse mwẹ. emwi ne ọ ma khọẹn. U na miẹn okhuo rhie la owa, Amadi, let me tell you. Ẹvbo na, ma vbe uwẹ, ọtẹn ni ma vbe wẹ. Ọni mẹ. Wẹ, ẹvbo na, ọtẹn ni ma vbe wẹ, wẹ na gbọ si mẹ. U na miẹn okhuo rhie la owa. Epa, you will hear from me. So you have the guts to come to my house to threaten me? Yes. Ọni mẹ. U miẹn emwi rhọkpa ru, epa. U miẹn emwi rhọkpa ru, Amadi. Okay, mudia. Mudia, mudia. I wu miẹn emwi rhọkpa ru. Mudia. You wan call people? You wan call people? Call them, make we dey see. Epa, if I come here again, Amadi, Amadi, Mister Amadi, if I come here, I will burn this house. You wait for me. We have a meeting now. You go see am now. You wait for me. Well, let me, wa mudia khẹ mwẹ. Ọmọ na tie Amadi. Wẹ ọmọ na tie Amadi. Just hold on. This is get here, Ibeka, ni ẹghẹ rre. Hello, Ọbẹn. Wa relax, wa relax, wa ghẹ rre. Ọ mwẹ mwẹ kpa nẹ, wa ghẹ rre. Ọ wẹ irẹn ghi, ọ wẹ ma ghi ro ne irẹn wu. Wa relax egbe uwa. Wẹ ọmọ na tie Amadi vbe ẹvbo na. Ghe sport wears ni jọ na, ẹ ọghe kẹkan, emwi ne ọ rre uwu egbe nọ. Ọvbokhan ne uwa ni, ma rẹn ruẹ nọ, uwu ọmọ ma ye otọ. Ghe, ọse ruẹ ni ghẹ Enosa, ọ lẹ emwi gbe ihua, irẹn rhie agbọn rria vbe, da rhie agbọn rria vbe. Vbene I ta erriọ khian ye, I gie asẹn yọ. My lovely wife, don't worry. Ma rẹn ruẹ nọ, uwu ọmọ ma ye otọ. Amadi. Wa ya miẹn ọmwa, ọ ke wa call avbe boys ni, avbe guys. Ọni Amadi. Wa bu wa yi. Ha? Bu wa yi, wa wẹ ne avbe boys wa dee ni a do mu gbe jaga. Egbe gele muẹn. Ọ, ẹyo ẹre vbe kọmọ ọkpa nọ kẹ vbe uwọnmwẹ ọnrẹn. Akpọnmwẹ Osa wẹ ọ ma danmwẹ. Imẹ wa te kha na, imẹ ise wa na wa enu wẹ ni ibu ẹre khian. Ibu ẹre khian ni ya ya kọn yọ ni lele egbe na vbe na ta la kpa gbọ wa. Ẹdẹjo ghẹ. Go fẹni. Ẹdẹjo. Agbera vba nẹ. Alagbọn tin, kpia otọ mẹ. Irẹn khian vbe, iran alagbọn tin. Iran vbe, iran, ọkpẹ bọ wẹ iran vbe ye wẹ ọ viọ owẹ vbe gie ọ ye uwọnmwẹ. Wẹ rhirhi a ye ẹkhu wẹ si. Ẹwaẹn ne u ye vbe lo unu na, ẹko rhunmwuda wẹ, uhunmwu gha va nẹ, a na do a kha wẹ ọna uhunmwu ne kpa mu egbe na sẹ, ọ ma rẹn uhunmwu irẹn nọ. Erriọ ye, ena miẹn vbe do miẹn egbe irẹn nẹ, na ka bọ wẹ wẹ. Ibeka na. Iran ku, Saro. Sir. Steven rre, wa lare. Wa kọ. Wa khi ra ẹvbo. Wa kọ. Wa wẹ nẹ. Ọ? Wa ko di egbe na wa. Wa ni ru wa nọ. Ọ? Ya ha mu wa, wa ri owẹ yi pa ni owẹ yi pa. Ọ? Koyọ. Uwo fo wọ na do gbugbu. Wa gbe ra ẹ, na i re mu ẹ, let me help you, iyobọ ma vbe ẹtin, ne a mi ba ya gba ughẹ ẹ, mu, a ma rre nẹ. Osanobua, iyobọ. Uya, ibẹghe nẹ, emọ kevbe ọmwa sẹ mwẹ na, I ya ye egbe na lọ bẹ, ẹrọkpa vbe egbe. Sokpan next week mẹ a kpa rrie Ibadan. Okay. Vbene I miẹn iran na na, ọmọ na ya vbe ginna. I ya ye wẹ, I ya rhie ọkpa rre. Ọrẹsẹ rhie egbe. Mẹ vbe jọ ni vbe a wu iyobọ vbe uwẹ, vbe na kpọnmwẹ yi. Wa kpọnmwẹ yi, ọkpa ma ya họn. Ọkpa ẹbi ma. Hẹn? Amadi, ghẹ Amadi wu dan ni. Ẹghọ, ọ ye u mẹ vba kha, vba kha vbe ko. Iwe ni te gu egbe na, ni a ma rẹn wẹ, ẹgbẹ na ya yọ otọ. Ha? Zigbe, ikpia otọ. Ọsẹ baba. Iye mu ẹsẹ mẹ ta. Steven, ẹ ya si baba wẹ ladian vbe odọ. Wẹ ni khare. Ẹhẹn. Wọ vbe tọ na. Ibiẹka na khin na, iran vbe sẹ odọ ne ban vbe evbare wa vbe odọ. Iran ẹtin vbe ni. Ma do a khian Ibadan, wẹ vbene odẹ ghi ye. Ẹ oghe, ẹ oghe. Samọrre vbe odẹ ya khian kpannẹ igogo. Iran ọghe rre ọmọ, ẹnu wẹ vbe aro egbe. Wa sẹ odọ ma vbe khama uwa, ma sẹ odọ na. Kiro. Iyaro. Baba. Wa la o. Renata. Agbọn ni ma ye na. Iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na. Ọlọkiokio, iye o, evba ma wẹ sẹ. Ivbi etẹn mwẹ ne uwẹ viọ ẹvbo o. Ẹtiosa. Ivbi etẹn mwẹ ne uwẹ viọ ẹvbo o. Eba wẹ ne emwi vbe to. Uwẹ a ta na. Eba wẹ ne emwi. Ekhue mu wẹ, eba wẹ ne emwi vbe to. Ekhue nọ mu wẹ. Uwa gbe gate la wẹ, uwẹ ya yan. Ẹhẹn. I ma na gbe uwẹ la wa, ọ na guan. Mẹ lọghọ obọ ya o. Yes. Ẹhẹn. Wẹ gbe wa. Eba wẹ ya do ne emwi, eba wẹ ya do ne emwi ivbi etẹn. Ko be nọ sẹ mẹ ya wu kẹ rua dee. Eba wẹ ya do ne emwi yan. Ekhue mu wẹ. Ekhue nọ mu wẹ. Dekhue ne ọ mu wẹ, dekhue ne ọ mu wẹ. One week rhie nuẹn, ne u ya viọ ivbi etẹn mwẹ gu mwẹ. One week na gba. Ugbe tu fiẹlẹ nọ nia bota. Igbe tu fiẹlẹ. Ugbe mi rọkpa. One week na gba, ma na viọ emọ ni rre. Ya i arrest wẹ, mu wẹ ye sẹ, I pay bail money. I mẹ ti gu wẹ ta lọ. One week. One week. Ugbe tu fiẹlẹ. Ide, ide gbe bu wẹ de. Ẹgbẹdan. Wa o. Rubbish people. Ija, vbọ sunu vba re? Ya, ọmwa rhọkpa i gu mwẹ guan. Amadi, ikun Osanobua i ru ye yẹrẹ, kevbe wẹ u ye ye emwi mwẹ rre. Uyinmwẹ kẹkhẹrẹ vbe ogodogbọn, uyinmwẹ atosi ne uwa yin da mwẹ, ke uwẹ ke ọvbokhan wẹ na ne ọ wa tie ẹre viẹ, ne ọ ya mwẹ hin owa na rre. Emwi ne ọ ya mwẹ rre, ọre ẹmwẹ ovbi mwẹ ne ọ rọnmwẹ ọdọ ke ẹdẹrriọ a dee. Ẹmwẹ Atiti, ẹmwẹ Bọi, ẹre ọ ya mwẹ a dee. Ima ghi zẹ khian yo khian rre. E pastor ẹre ọ ghi do miẹn ọẹn wẹẹ ẹbọ ne imẹ ye unu imẹ tie ne ivie kẹkẹ vbe ivbi ẹre, zẹvbe emwi ne imẹ gha la gberra vbe owa ruẹ, ẹre nọ. U sẹtin mu iran rẹn, ghe wẹ nian, u sẹtin mu iran rẹn, u sẹtin mu rẹn Amadi, u sẹtin mu rẹn yeye, u sẹtin mu iran rẹn, ọ vẹ gbuẹ nẹ nian, ọ vẹ gbuẹ nẹ, u bẹghe agbọn wẹ, ne fi ẹtẹ. Ẹ o, ọvbokhan ne uwa, ne uwẹ guan kan na hia, oduẹn ma vẹ mẹ, I don't even understand. Wa ni understand yẹ? Wa ni understand yẹ, vbe okhuo ne ya biẹ ọmọ, ne ya biẹ okhuo ne ẹvbo ẹre, nene ọmọ ne ya wu ikpisa wa je na. Iran wu ikpisa wa je na, Amadi, gie wẹ gbe na bi wẹ. Ọ ni wẹ guan kan? U mwẹ lucky. Emwi ne ọ si ẹre ne ima na viọ iran die owa ke ẹdẹ ọra dee, ọ re wẹ ọmọ okpia ni gualọ ẹre ọ biẹ mẹ, ọmọ okhuo ọ biẹ mẹ, ọ si ẹre ne a ye iran ye odọ. Vbe iran viọ iran sẹ owa na nẹ. Yọghọghọ, Amadi. Orhonigbe. Ẹrujia, u te zẹ vbiẹ na die owa. Vbe ọ yan wa ni nian, igho uwẹ mẹ ya bọ, ẹ i ghe ra vbe iyuẹ rre owa na. Amadi, u miẹn ọmwẹ fo gbe, u ghe vbe okhuo ọvbokhan. De okhuo nọ, okhuo nọ, ne uwẹ gele ukpe a ya diọn, ukpe eva ya diọn nọ, bia ru mẹ vbene uwẹ ru mẹ na. Rhunmwuda u ghẹ wẹ, u diẹn vbe ne ọ kpọlọ. U kakabọ diẹn vbe odiun, ọ sẹ u na ru emwi ne u mwẹ na. Yes. Vbene I diẹn wẹ ni, u wa mẹ lo, u gbele egbe egbe, u wu ẹ i gha guan ye obọ eva gu nuẹn. Iya wẹ guan, u wa guẹ, ẹ te papapa. Ọni, ẹmwata. Yeah. Ẹmwata. Wa bẹ yọ. Okay, wo iye na, I can't be you now. Nene ọmọ ne iran vbe biẹ, ọmọ okhuo iran vbe biẹ ọre nọ. I can't be you now. Mẹ vbe rẹn wẹ, ẹko uwẹ ne vbe ma ni a hiẹ yọ, ọ khin ikhuo vbe ẹko wẹ, erriọ ẹko ni vbe ye. Ọ wọ ghi ma. Ọ wọ ghi ma. Ọ wọ ma. U na nene, uwẹ na biẹ. Egbe mẹ de, ọ wa ma, egbe mẹ de, ọ wa ma. Ari ghi na yi. Asimo ba yi. Yes, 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 yes. Vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin wa do. U mwẹ ghọghọ, u khan mwẹ biẹ, u khan mwẹ biẹ, landlord. Ghọghọ nọ nọ sa. Uwẹ sẹ landlady. Ọ wẹ dia. Landlord. Ọmọ okhuo na, ọmọ okpia. Landlord, bouncy baby boy. Ọmọ okpia, ọmọ okpia, landlord. Yeah, boy, boy, boy. Full current, landlord. Dọmọ. Ọ ma wẹ dia. Yes, sir. Sẹtin a khian, sẹtin a khian. You can go. Landlord. Vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin? Lahọ sir, emwi ọvbehe ne ọ vbe ya mwẹ rre. Obọ mwẹ wa kakabọ vuọn right now. Wa ka. Iwe nu rhie ghe so mẹ ne I ya discharge iran vbe hospital. Ya return ẹre nẹ, sir. Nosa, emwi ọmọ ne u ya tẹ mwẹ ni. You are mad. Oh, take a look at me. Yes, sir. Mẹ khọ ọtiẹn ọvbokhan ruẹ ne okpia ne ọ diọn a. No, sir. Ah, no, sir. Wẹ ke mu ẹko ne ọvbokhan wẹ ni, u ma rẹn hospital ra, wa si hospital wa. I te rẹn, sir. Erhan na mi igho mẹ khian. No, sir. Wẹ khu igho rre ne imẹ da ya. Ẹ o, sir. Now get out. Sir. Leave the house! Lahọ, baba. Wọ kpa ye khọ ye lahọ, baba. No, sir. Sir. Igho kinyan. Igho wa. Kinyan, ọ gba gbalaka na. U ma ẹtin ha. Igho hospital wẹ khian ẹtin ha. Baba, ọ wẹ khian ẹtin ha. U gha rhie mẹ na, ya return ẹ. Get out. No, sir. Leave my house. Sir. Vbene I miẹn ọna, no, sir. Ẹ gu ran, I gha ran, ọ gha zẹ ebe, no, sir. No, sir, leave my house. No, sir, get out. No, sir, get out. No, sir, I will get out. U bẹghe agbọn wẹ. U bẹghe agbọn wẹ, igbọvo, ekhọe ẹdẹ, ebiebi ne ọ gue wẹ. Ọsẹ nu, u ma na rhie igho ni nene Osa ba. Ọsẹ wẹ a ye, ọsẹ wẹ a ye, uwa, Osanobua ọkpọkọ khian judge wẹ, Osanobua nọ. Ivabọ la wa eva gbe. Ọni, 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 emwi ya kue ye ẹse, rhunmwuda imẹ khọ wẹ vbe owa sin, ẹ i ghi rro la owa, ẹ i ghi rro la owa, u ma rre, I na wẹ ne I do nọ emwi ne ọ sunu. Ẹo, de ne ọ wu ẹvbo na rẹn? Wa ye ẹmwẹ ni khare. Ẹo, emwi ye mwẹ ẹse o, ẹ ye mwẹ ẹse, de ne ọ ghi ọ wu ẹvbo? U khẹ mwẹ vbe owa sin. Nene ọ wa ya vbe sẹ evba, u mwẹ ye obọ ne u ru mẹ evba. Rhie ọkhọ. Ọni, I ya ru ẹe ban vbene u ya gu Enosa guan, vbe ọ rre do nọ wẹ ye obọ. Ẹko ma zẹdẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ yeye. U ma mu ẹre ye owa sẹ, erriọ khẹke ne u ya gu ẹe guan. Vbene ọ do nọ wẹ ni, do ru mwẹ, u wu mwẹ, do ru mwẹ, u wu mwẹ o. Ẹhẹn, erriọ khare. O, vbene I ya gu Enosa guan, ẹko ma rhiẹnrhiẹn wẹ yọ. Ẹhẹn, I wẹ rẹn rre muẹn. Ọni rhie ma wẹ, ọmwa ne uwa vbe Enosa ye. God forbid. Erriọ. God forbid. Uwa vbe Enosa bọ wan vbene a gha rẹn. Ọ ma mu Enosa rre ma muẹn, ọ na rhie owẹ ra ka o, ọ na rhie ọghe iyẹlẹlẹ, gu imẹ ne a ma dian die owa. Wẹ ne I do gualọ igho rhie ne irẹn, erriọ ọvbokhian vbe ovbi irẹn rre hospital, iran discharge iran, ne a miẹn wẹ mẹ ọ na ọvbokhan ẹko. Ke ọ khuarhie mẹ da ya. Ọ khuarhie ne mẹ da ya. Wa eva zagha. Ọni, ọkhọ ọkhọ, u mu ru yọ gbe ban, eh? Ogie mu ru guọghọ ivie, ẹ gha mu ru vberriọ ni. Enene ivie a guọghọ, wẹ guọghọ. Gu mu ni ivie guọghọ. Ẹ o, a nọ wẹ ọta. Ọvbokhan Enosa ni, ẹ okhuo vbene uwẹ ye, ẹ i rinmwian khin. Erriọ. Ube ọvbokhan Enosa, ọ gha biẹlẹ ọmọ ikpikpia ne Enosa gha. Ukpogiẹ a ni khin. Wẹ nian. Vbene I gha ru sẹ, erha otọ rre otọ agbọn na ya, iwẹn hia, ogiasọn ivbiẹ, ighẹ ẹkun ehia mwẹ, I gha hiẹ ye uwu egbe. Ọ gha sẹ ẹko wẹ ne ọ khin ikhuo, wa nene emwi ikhuo ye ẹmwẹ otọ. Eni ikhuo ne u vbe biẹlẹ mẹ, iran ma rẹn kha. Ya mu ene gbuẹ o. Ya mu ene gbuẹ o, ne uwẹ mu iwinna ẹre ye uhunmwu. Ọ rhie ọkhọe. Ọnii ọ ye uwẹ ya mu ohu na. Ẹ o, mọ Osanobua ne ọ rhie ọmọ ne ọmwa. Ẹ o, I ma kha wẹ Osanobua ne ọ rhie ọmọ ne ọmwa. Ẹ wẹ, sokpan ọkpa nọ, okhuo vbe wẹ, ẹ ọre nọ. Ẹ okhuo vbene uwẹ khin, ẹ ọvbokhan Enosa khin, iye nọ ruẹ, rhie ewanniẹn mẹ. Ẹ okpia vbene uwẹ ye, ẹ Enosa khin. Vbọsẹ wẹ ma na viọ ọmọ ikpia ye imẹ ẹko ne imẹ biẹ ne uwẹ? Vbọsiẹ? Uwẹ ne Ẹmota? I ma nọ vbe ọ ta ọnii. Uwẹ i ne Ẹmota na? Mẹ guan wẹ na guan. U ya mwẹ gie ne Osa. Ẹriọ. I ma. Ya sọ nuẹn. Ya yọ ba ye nuẹn. Ya yọ ba ye nuẹn. Ya ba, ya ba, ya ba. Ọwọ na. Ranosa. Kọ. Landlady. Eni ya vbe je na. I ta wẹ yes. Koyo. Ọvbokhan wẹ vbo? Vbọ je? Landlady, ọ i rre hospital evba ni, I ma miẹn igho ya discharge ẹre na. Iran ye rre evba ni. Koyo, brother Nosa, la oghwoghwo. I wa vbe do lẹ asẹfẹn na ya rinmwian wẹ, ikpa vbene ọdafẹn mwẹ ya gu wẹ guan sin. Irẹn wẹ ma, wẹ vbene ọdafẹn mwẹ vbe ye, ọ ghẹ vbe rre egbe, ne u la unu ghẹ gui, la oghwoghwo. Iran landlady, wẹ sẹ. Osanobua. Brother Nosa, ghẹ gui, la oghwoghwo. Ọ te wa rre ọmọ orhiọn ni wa rrie ijobo na nuẹn. Ọ te wa rre ọmọ orhiọn ni rrie ijobo ni, sokpan iwinna, igho ẹgue mwẹ, ọdafẹn mwẹ nọ, ẹ vbe rhie mẹ. Ọ wa da mwẹ vbe orhiọn kakabọ. Ne u la unu ghẹ gui. Osanobua, u vbe khian na ẹre na nian, wẹ i wẹ? Landlady, wẹ sẹ, I understand wẹ, e de te igho te gu ẹ wa rhie ye obọ mẹ, wa rhie mẹ. Wẹ sẹ, sokpan ọkpa nọ, I khian wa si iran ye evba ni, ya gualọ eke ne iran na miẹn igho ne I ya discharge iran. La oghwoghwo. Ne u ya, eh? Wẹ i wẹ na ẹre na nian? Eni ka ta ẹse na, landlady, ya gualọ eke na I mu miẹn igho, ya gualọ eke na gualọ, ne eke na ya discharge iran. Wẹ sẹ. Ọ wa giọn mwẹ, ọ wa giọn mwẹ vbe orhiọn. Wẹ sẹ, landlady, lahọ, ẹko mwẹ wa fian mwẹ re. E di ga rrọọ, e di evbare rrọọ, ne u fian mwẹ, ọ mwẹ egbe mwẹ. Ọ ghe vbe ne u rrọọ, ọnii i de problem. Larre ne u do rhie evbare, sokpan u gha sẹ hospital, tuẹ ọvbokhan wẹ mẹ, a ma ghi tuẹ. Larre do rhie evbare. Wẹ sẹ, landlady. Hello? Sarah? I ma rẹn, ọvbokhan mwẹ rre hospital, ọ tie mwẹ since for the past 2 hours. I ma mẹ te mu call ọghẹe, rhunmwuda I ma miẹn igho ne a ya pay hospital bill. I khama wẹ ọvbokhan mwẹ rre hospital, wẹ ne I do a rrie Warri. Vbe ya ru vbe Warri, I mẹ te ye Warri nian. Ọvbokhan mwẹ da biẹ, I ma miẹn igho ya discharge iran vbe hospital. Warri, I mẹ te yo na, Sarah, lahọ, do mwẹ igho lahọ. Help mwẹ, rhie mẹ, borrow mwẹ, ya rhie nuẹn. I ya discharge iran lahọ. Uwu iwinna rre Warri. Hey, okay, wẹ a ye na, wẹ a ye. Ọ ma, e junction ni, okay, I bu wẹ dee, I bu wẹ dee, baba. Wẹ sẹ ọse na, I dee, I dee. Ọni lahọ, rhie ọmọ ta yi, gu mwẹ gu wẹ guan, lahọ, wo, wo, lahọ. Eh? Ẹ o, wa wẹ ne I ta na. Ọni, lahọ, wo, wo, do mwẹ igho na, rhie nẹ, Enosa need igho na sẹ emwi ọkpa, ọvbokhan rre hospital, lahọ, wo, wo, do mwẹ rhie nẹ. De Enosa mwẹ ọmwa ne ọ rhie nẹ, ẹ ghẹ bu wẹ a dee do nọ wẹ nian. Evba bọ mu a o. Ya kha, emwi ọmọ ne u ya ta ẹmwẹ ni. Ẹ o, Enosa gie uwẹ gie mẹ a. Enosa khama uwẹ wẹ irẹn khuan igho rhie mẹ da ya. De ọvbokhan ghi biẹ ọghe hospital, ọ ma miẹn igho ya discharge iran. De ne ọ ghi ọghomwẹ vbọ na? A? Ọni, vbọsẹ ne emwi na wa khian wẹ, ọ vbe re vbe owa na every time? Unu ẹ? Ẹhẹn, ọ fuẹgbe ya khama wẹ. Emwi ne ọ si ẹre wẹ, uwu owa, ẹrrẹ ma gba. Wa bẹ ye uwa vbe agbọn. Honey. Igho guẹ rre gie Nosa, azara. Imẹgẹrẹ, baba ọ la owa vbe Nosa gbe. Oko, ọni, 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 ọ ma hia. Azara. Ena isẹtin wẹ yọ na. Ẹ wa ma gbe remote yo, wa gbe yo gbe re. Na ma wẹ na, sọ kene ne mama wẹ, wẹ yi wẹ. Do mu yọ, come, do am, piọn mẹ. Yes. This is your own. Wow. Vbene ọ khọn lu ẹ. Stanko. Wẹ tama wẹ na. Wa wẹ na ma. Don't just ẹfẹfẹ ma. Last boy. Honey, what's sunu vbe emwa na? Uwẹ rua wa. Ẹ o, ma rua o. Ibẹghe. Iran wa sẹ. Ibẹghe. All right. Wẹ nọ khin. Ẹ, ima nọ rẹ emwi na gha ọkpa di nuẹn. Ẹ, na wẹ ne wa yere. She's my wife. Uwẹ. Iwẹ ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan ne ukpogieva. I ma understand. Degbe ta, I ma understand. Iwẹ ọvbokhan mwẹ ne ukpogieva. Ẹ na khin na. Ẹ na khin na. Ivie wẹ rhie rre na, ivie wẹ wẹ ọvbokhan wẹ ne ukpogieva, ivie na khin na nian. Iya. Uwẹ wẹ te imẹ mwẹ mia, a i ma emwi ni o. Uwẹ nọ siẹ, I ma ni wa rhie ne ọ do ọkpa di nuẹn, ẹ na ni ka wa rhie rre nẹ. Vbe ọre, iran wẹ ne ọ wa vivi ẹre, kun ẹkpẹre, ọ kun a di wa. Ẹ o, Amadi, I ma understand. Unu wa gba kuiko na. Unu wa gba kuiko na. Uwẹ khian na rhie ivie gu imian ye okhuo ne ukpogieva. For what? A reason o. Ede nẹ o, wẹ mwẹ ọdakha vbe owa na. Di mẹ mwẹ ọdakha vbe owa na. Wẹ mwẹ owa na. Ẹmwata, owa ọdafẹn mẹ. Wẹ. Owa ọdafẹn mẹ. Yeah. Ivie wẹ khian rhie gi mẹ zẹ vbe owe. Oko. Vbe owa mẹ. Oko. Mọ yan wa. Ọni sẹtin sunu. Never! Iye ọmọ ni ye vbe otọ, emwi mẹ rre agbọn, iye yan, u khian na rhie okhuo vbe a die owa na. Ne ẹ sẹtin sunu, Amadi, uwa look here, uwa gbe na, uwa gbe ne egbe egbe. For what na? Vbene imẹ na ye rre agbọn, ẹ sunu. Isakpana. Ẹ sunu. Ẹre wẹ gha rrie otọ nẹ. A wa gbọn nẹ ẹre ni. Ne ọ wa miẹn ne ọ viọ. Amadi, ne ọ wa miẹn ne ọ viọ. Emwi mẹ ye rre agbọn na, uwẹ khian na rhie ivie gu imian ye owa. Uwẹ rhie ivie gu, ne ọ do ọvbokhan uwẹ ne ukpogieva. Amadi, gbọghọ wẹ ye egbe. Amadi, gbọghọ wẹ ye egbe. Hey! Oghagha tu eye, mu rẹn ye egbe. Ọni mẹ. Hey, o. Ne ọ wa miẹn ne ọ viọ. Honey, don't mind this, ẹrẹrẹ ọye, ọ ki nọ tọkpa kie vbọ, don't mind her. Wẹ nuan na, go in there. Ya viọ wẹ, emwi wẹ ya viọ your property, viọ a dee, ya ma wọ. Papa, wa na. Unọmọta, uwa eva rua o. Wa bẹghe te ikpeke na, evbare ẹre ye, ọghẹdẹ na mwẹ. Wa wa rhie evbare ọmwa mwẹ gbe ima. Iya, do ọmwa mwẹ ghi gbe uwa, de ne ọ ghi ọghẹmwẹ vbọ? Ọmwa mwẹ ni ọ gbe uwa wu. Mọ ye uwa. Wa lẹ emwa, wa bu ye uwa, wa ya nọ evbare. Wa họn ya. Ma vbe ke vbe ọkpa o, iye vbe ẹmwẹ nọ, ima do nọ vbe ẹwae re, ima khian re. Ẹ i ye uwa, wa do nọ ẹmwẹ, evbare ne uwa khian re. Wa i rriọ mwẹ, wa guọgua. Vbene uwa na, wa lẹ emwa. A lele! Wa lele! Baba, baba. E baba gbua. Baba, baba. Wa baba. Emọ dan. Evbare, evbare, wa rẹn, wa rriọ khe evbare. Vbe a bẹghe na? Vbe a bẹghe na? Te uwa rhie evbare. Ẹ, a rhie evbare ne uwa ne uwa re. A rhie evbare ne uwa. Wa kpa eke na, na rhie evbare rre, wa do rhie evbare vbe parlour. By the way, a rhie evbare ne uwa. A rhie evbare ne uwa ne uwa re. Iguan wa na ye, ye ku ya ya la inu mwẹ na, Mister Gẹdẹ, ẹgẹdẹ wa mu evbare na. Vbọ sunu? Ke ye wa ka bia mẹ rẹ yua o. Mọ guan na nọ mwẹ wẹ vbọ sunu, vbọ wọ na yi. U crazy a? Too crazy. Wa wẹ vbọ sunu, unu wa gba zuọ. Bọsẹ. Vbe ọ khuẹn ke ne u do na rẹn? Wa ye na khare. Emọ rhie evba, u miẹn iran evbare. Vbọzẹ ne I khian na miẹn iran viọ ye otọ, Amadin, ivbi ruẹ eso ne ọ de a dee wẹ ohanmwẹ gbe iran. U ma rhie igho mẹ ne I ya le evbare ne emọ. U na mwẹ orhiọn ne u na rhie igho ne ivie ne ọ ya le evbare ne ivbi ẹre. Ọ ghi mẹ ọre. Mẹ wẹ sunu ye nẹ, unu ye nẹ. Ẹ o, I gha dobọ rhie igho ne ivie ne ọ ya le evbare ne ivbi ẹre, de ne ọ ghi wẹ vbọ, I demo. Igho wẹ nua. Ọ ma de mu emwi rhọkpa. Sokpan ọ ma de iwẹ ne I yọ na, iwẹ ne I la sẹsẹ na hama wẹ. I gha wẹ egbe ni bẹka na le evbare, ya miẹn evbare ni gbe kua. I gha wẹ wẹ evbare ni wa ye kua, I ya oru. Wa gha. Uwẹ mẹ ni ha. Ya wọn wuta e. Uwẹ gbe vbe ni vbe ibe. U gbe kua. Ẹhẹn. Ọ ha gu ẹdamwẹ. Ẹmwata. Igho ha gu ẹdamwẹ. Wa wẹ ẹdamwẹ gu ẹ. Ivie, ẹmwẹ ọma wọ nu. Vbọzẹ ne I khian na gbe kua? Ẹmwẹ ọma wọ nu. I ka khama wẹ, Ivie, I na wẹ owa na ẹ ọ wuẹ. Owa na, ẹ vbe sẹtin vbe a ọ. Vbọzẹ? Keep your mouth shut. Ọnise, Ọnise, Ọnise. U ma ho ne I ya ghe wẹ. Ọnise. Ya wa gbe gbọrria ye aro rre. Ọnise. Wait, wait. Get inside. Yes, iran ẹre ọnii emwi ọkpa ne u khian ta, Ebọsẹ wẹ khian khama nọ get. Bẹ́ẹ̀ni, gẹ̀wẹ̀ náà. Ọmọ mẹ ẹre ne u khian khama nọ get inside, ọ gbẹrẹ Ebọsẹ. Wẹ get inside. Wa gbẹ mẹ. Wẹ get inside. Yeah, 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 yeah. Ẹ bá gbá mi rẹ. Ẹ bá gbá mi rẹ. Akọ bẹ lọ. Wa wẹ se. Wa wẹ se. Mi ò mọ̀ wẹ́ àgbọ̀n. Ẹ bá nílò wẹ̀ yé. Miẹn. Miẹn wọlé báyìí. Wa rhie ọmwa ghe ọmọ na sẹ wa tama mwẹ. Ni do zọ vbe báyìí. Ọnise, ẹ ta lọ, ẹ ta lọ. Ọnise, ẹ ta lọ. Ẹ ta lọ, Ọnise. Ọ gu ọgua vbe agbọn. Ọ gu ọmwa mu uwa, Ọnise, Ọnise. Gu ẹguan o, gu Ebọsẹ guan. Gu ẹguan yẹn ne ọ sẹ ne a ghẹ, gu ẹguan o. Ọnise, wẹ, wẹ, wẹ. Ọ fu egbe. Awa kpa ya wo nẹ. Ẹ nọ kpa rọ sua. Ẹ gha, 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 na kua. Na bọ la wẹ egbe. Use my own personal money. Ẹ nọ ma rọ. Bọsẹ. Bọsẹ, vbe ẹvbo? Uwẹ nene vbe ẹvbo. Ukoni ne wẹ na lele ẹre. Wọ yan ukoni na. Uwẹ. Bọsẹ, uwẹ, uwẹ, ẹvbo. Bọsẹ. Iwẹ ne uwa gbe unu. Uyinmwẹ ne u ma ma ne u yin owa na, ẹdẹgbe da wan. Wan, I wa khama wẹ, ghe, u gha dẹgbe da mwẹ dọ, wa na wa na rrie owa na, u rrie ya. Wa kie vbọ. Wa, ọ miẹn ohanmwẹ na, I gha họn, u dẹgbe rre uwa, wa lele ẹgbin na, u rrie ya. Wẹ khama wẹ. A gha vbe okhan wẹ. Igho ẹre. A gha vbe okhan wẹ, u mu okhuo vbe vbe owa na, mẹ ọkpa ọre okhuo ne u vbe owa na. Ọ ghi gberra mẹ ọkpa, okhuo vbe rrọọ. Labọ la wẹ gbe a. Wọ ta! Wọ ọdafẹn ne ọ yan owa na. Ha? Wẹ khama wẹ. U gha dẹgbe danmwẹ, u na yin ukpa mẹ sikan kun ẹre, ghẹ wa vbe wu ẹre ni, avbe ohuan ni khuo ne u biẹlẹ ni, I gba họ owa, I ya họ owa ye uye. Amadi, ebi mẹ bẹghe ẹre, rhunmwuda imẹ ikhuo ni biẹlẹ nuẹn, ọ ye uwẹ ya wu imẹ vbene uwẹ ru imẹ vbe owa na na. Amadi, kie rre, kie rre, emwi ne u ru mwẹ re na, emwi ne u ru mwẹ re na. E te khuo ghi muẹn, te khuo ghi muẹn. Ma miẹn irẹn na nian, emwi ikpia eha, ẹre ọ biẹlẹ. Okhuo ne ọ khian vbe biẹlẹ emwi ikpia ni mẹ, ẹre na khin na. Vbe ẹre na khin na, ma bẹghe ọ wẹ love rẹ. Ọ wẹ ne u ye tii ye bed, wo hoa. Ghẹ, uwa ro ne a wa ẹko a ye egbe khian, ne I ya ye ẹnẹ ne owa na, wa vbọ wa si ọkpa. Vbene ọ ma ye vberriọ nii, vbene I ka ta sin, I ya wa họ owa, wa vbe wu ẹre ni, avbe ohuan ni khuo ne u biẹlẹ ni, I ya họ owa, I ya họ owa ye. Wa bẹ ye avbe agbọn. Wa vbe tama ẹdẹ. Hey, Osanobua. Ivie, wa rrie. Ẹ o, ma understand, u rua o. U rua wa. U ma ghẹ kiri, u ma kan ghi a zẹ ki. Ọni ọsẹ na wa kpọnmwẹ yọ vbenian na. Ẹ, wẹ mwẹ ọkpọn. Wẹ mwẹ ọkpọn. De te imẹ mwẹ ọkpọn. Ukpọn mwẹ wẹ yọ na nian. At least u kevbe yọ, u gu mwẹ ka vbe give you permission nẹ. Dia wẹ ne u yọ o, ẹ o, u gu mwẹ give you go ahead. Ẹmwata. Ke ọ yọ vbe na. Ẹmwata, zẹ vbe ukpọn na zẹ. Ẹ wẹ ne uwẹ ku egba. Ẹmwata. Ọdafẹn mwẹ viọ ukpọn mẹ wẹ miẹn, ọvbokhan mwẹ ne uwa, iya nuẹn. Ẹ ye egbe, I ka vbe do nọ wẹ ne ẹdẹ ni viọ, ni ẹ viọ. Ivie, I ma understand. Ukpọn mẹ wẹ wa ẹzọ na, u viọ. Hey. Ọ vbe sunu na. Nene ghe mẹ. Wo wa ye vbe odọ ni fi ukpọn werriẹ. Urhu wa odọ na họn. Urhu ẹ nọ, urhu ẹ wa nọ zẹ nọ, ne uwẹ ọvbokhan wẹ nọ diọ. Urhu ẹ wa nọ. I vbe ladian ni vbe a rrie ẹki na, ọ hẹrẹrẹ mwẹ nẹ. Ọ gu mwẹ vbiẹ gu ye ukpọn. Ọ wa yi mẹ ni, iran na viọ ukpọn yọ. Iya tọ mẹ ya. No, ọ ma ọda mwẹ, wẹ ọ ma ọda mwẹ, wẹ ma ọda ẹre. Amadi, uwẹ de te imẹ mwẹ. Uwẹ gbunu ye ni mẹ. Ẹmwata gele ne uwẹ fi ukpọn mwẹ nẹ nọ viọ yọ vbenian na. Mọ viọ nẹ. Ẹmwata. Igho mwẹ ya, e reason o. Igho mwẹ ya dọ ẹ. Ẹ mi a nọ wọ takpa. De emwi ọkpa ne uwẹ ru ne imẹ ne ọ rhie vbe ọghọ ne imẹ vbe owa na. Biẹ ọmọ okpia, ro gba ẹn. Gu mwẹ khama wẹ, ma miẹn ne ọ fua ne ẹghẹ na. Ivie ghẹ, wẹ a ye ivie wẹ emwi oya. Ọ fuẹgbe ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ghẹ, emwi ikpia ni gualọ, ghẹ kuẹ na. Emwa hia ye, ọ biẹlẹ hia mẹ. Rhunmwuda ọna, ukpọn na hia. Yọn ghi khẹke. Wẹ sẹ na. Yọn ghi mọ dakhabọ, mọ dakhabọ. Wa! Amadi, wẹ khama wẹ. Atuku bẹghe Osanobua ni ga na. Ehia kue ni viẹ mu kpa ye owa na. Ẹsun never. Awẹ, ni wa o wa ẹvẹ bizu. Wa pa da na wa wa wa. Ẹ, nọ na wẹ nọ o. Ẹ, mọ vbe mẹ nọ taba, ẹ, ọmọ na ta, ọmọ vbe na ta ma mẹ, iyẹn mi ni a wẹ. Ọ wẹ mẹ sẹtin biẹ ọmọ okpia nuwẹ. Ọmọ okpia yẹ ku imẹ na, ọ khẹke ne wẹ wẹ. Emwi ikpia, ọ vuọn. Ọkpẹ ni yẹn. Mi a dede, mi a ya gu wẹ, ọ khian na biẹ nẹ. Amen. Ada. Ibi ahọ vbe tọ nọ. Ada. Eno fua ne ẹghẹ. Iyari, iyari. Baba mi wa ide. Yan. Ise gẹgẹ kene re. Ide o. Ọ fuẹgbe gẹgẹgẹ. Ọbẹ okhuo nọ ne wẹ. Iyeke na gbe mwẹ vbọ. Ghẹ ya ghẹ rre. Ide ni la gha. Ewu. Vbọ vbe sunu yi? Wa ru. Amadi, I wẹ ne I do tama ruẹ wẹ I khian kpa. U da zẹ emwi ne I ka ru wẹ ẹse. I ru ye zẹ vbe o. Jare, jare, ọ fuẹgbe. Amadi, u wẹ ne I ka ru wẹ ẹse. Ẹ o, Amadi, gu mwẹ nọ wẹ ọtakpa. Vbe imẹ a mobọ wa ru wẹ ne I wa rrie oja yi vbe owa ruẹ na? Vbe a ru? Iyere, ẹghẹ ne I na rinmwian ruẹ vbe owa na, ne u la owowo ne u rhie iyobọ nene Osa. Uwu rre ugbẹn, uwu rrie ẹre. Vbe a ghi na wa miẹn wẹ u do winri, a na miẹn wẹ ọvbokhan ne Osa, uwẹ ghi do rhie ye owa zẹ vbe amẹ. A na wa miẹn wẹ mẹ vbe ivbi mwẹ na wa khian ọviẹn vbe owa ruẹ. Amadi, ghẹ, I wẹ ne I tama wẹ, ẹ te gui o, I khian kpa. Sokpan ọkpa nọ, te I khian viọ ivbi mwẹ lele egbe. Uwọ? Wẹ wẹ, vbene uwa kpa ni, eke ne ọ khọn wẹ u gha rrie. Sokpan, ghẹ ye obọ kan ivbi mwẹ, u gha danmwẹ, I gha zobọ ye aro, ọ la ye ke ladian. Emọ ne imẹ biẹlẹ. Now, get out! Amadi, emọ ne imẹ biẹ. Emọ ne u yẹrẹ mẹ. Na ya na rẹ. Ọ wa ma, wẹ sẹ. Ighẹ kọ ọ khe guan na, ọ do ayo ya. Wa, eba mẹ ke unu kpa. Ah, igan eso ni vbọ ye, ọtobọ ẹvbo ye ekpere, ekpere ọ. Gha Amadi, ne ọ rhie igho nene Osa, ẹghẹ ne Osa ma na miẹn igho ya pay hospital biẹ uwa. Kugba kẹghẹ, I ya rinmwian ọdafẹn mwẹ gha Amadi vbe owa na, ọ miẹn eke na rhie igho nene uwa. Ughe nian, ọmwa ne imẹ ya gbinna na vbe iyeke, ne imẹ ya rinmwian na, ọ ghi do mu imẹ owa rria. Igui, I gie vbe da mwẹ egbe. Atuku bẹghe emwi ikpia ne u biẹ na. Ọ ya ma din ya ru mwẹ kpakakpaka vbe egbe kugba kẹghẹ vbe owa na. Sẹ emwi hia ye obọ Osa. Emọ na rrie okhuo, iran khian mwẹ peace vbe marriage ọghe iran. Kevbe wẹ, iran miẹn ọmọ rrie ẹvbo, wẹ iran miẹn ọmọ vbe marriage ni. Rhunmwuda, ọ kakabọ da mwẹ, ọ da mwẹ sẹ ugbẹnloko vbe uwẹ ne I viẹ. Ọ wu imẹ ọnọna. Wẹ ti ogie ya gbe mwẹ wa. Bọsẹ, ẹ o, de egbe unu wẹ na ba ẹn. Oh, zẹ vbe Osanobua ne ọ gie iran agbọn, abi? A prophetess. Kevbe kevbe ne ọ khọn wẹ ta. Unu wẹ nọ. A i tama na vbene ọ hẹn ya lo ẹre. Lu unu wẹ. Sokpan ọkpa nọ. One more word from you. Ye ko ya tama ọmọdafọn mwẹ. I ya tama ẹn, u look here o. U look here. Mẹ ni si ju ẹgbe. Ẹ mọ sẹ ne u ye ju ẹgbe. Ha. Ọlọkpa mwẹ la o. Ivie, wẹ sẹ, ẹsẹ ya kpọnmwẹ wẹ, wẹ sẹ kakabọ. Kẹ odọ. Hey, hey. Hey. Ẹko. Ao. Zẹ vbe Osanobua ne ọ gie iran agbọn. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiо iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na. Gbagbe, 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 ne u gia kpa. Vbene iran rre owa na nia, gia kpa. Oya. De eke ne u rrie, eh? Igho a hin ya fẹfẹ ne uwa te wa rhie ehọ gbẹkọ. Wa rrie. U mwẹ eke ne u rrie, eh? Te I wa hẹ ya. Rhunmwuda te I wa rhie ehọ gbẹkọ, I hẹn vbe ya ne u gha ta. Wa dobọ uwa kpa. U zẹ egbe ne ọdafẹn mwẹ ka rre nẹ, mẹ ke na tama wẹ u khian kpa. Wẹ te kpa vbe na. Ivie, lahọ wowo, iye Osanobua wẹ ne okun iran yan wẹ. Lahọ, I mu owa nuẹn ne I ya fẹ ne u rrọọ mu, lahọ wowo, gu mwẹ fẹ ko rhie ovbi mwẹ ne ima kpa in peace. Lahọ wowo. I wa wa. Ọdafẹn mwẹ rre owa na, so wẹ ne kere uwẹ rrie. Ija. I ma understand. Ọ, mi a wu mi a hian kpẹ, mi a ti di mẹ ji. Ija o, ita wẹ ji o, u vbe kere u rrie o. Gbe ma gbe mi ọkpa. U vbe kere u rrie. Iye mwẹ gbọ wa. Ije. Ije. Ije vbe. Ah! Ẹkufo, rhunmwuda ọkhọ na wa khin zẹ. Ije, vbe ka mwẹ iwinna rẹ, tobọ kpa ẹtin ghẹ tẹgẹ kpa. Erriọ ya sunu. Mẹ ma vbe hẹn wẹ ovbi Ivie, ẹ ọ khian ghi vbe do rhie ovbi mẹ zẹ evba mwẹ. Ovbi Ivie na hẹn. Ọ mẹ. Samu! Samu! Iye, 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 iye. Dọni ẹmwẹ? Iye. Epala gu mwẹ gberra odẹ. Ọkhọ, ọkhọ, ya. Ya, ẹ o, Ivie, vbe a na miẹn wẹ kugba kẹghẹ ne uwẹ ya bẹghe mwẹ, a wẹ wa fi werriẹ ẹvbo. Ọ na ye vberriọ nii. Wẹ ọnii okhuo ni gualọ mẹ vbe ẹdogbo na, ne I rhie iran zẹ evba mwẹ a? Do you know? Calm down. Epa wẹ bu iran na. Eni ne ọ gualọ wẹ ne wẹ bu iran khian zọmọ obọ vbe ẹkun. Abi wẹ miẹn mwẹ okhuo ne ọ rre owa odẹ khin? Wẹ. I ghi rre owa ọdọ. I ma ọse, dẹgbe ta. Wẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ a? Ha? Okpia ne ọ rhie uwẹ ye owa na, ọ ma ma bẹbọ ya gbe ẹbọ rre. Ya ghẹ, vbe iyuẹ fi ya vbe ẹdẹrriọ. Sisi kọbọ, ma mẹ bọ vbe gha gbe ẹbọ. De te uwẹ kue ne imẹ, u gha ghe emwi ne iran ye igho uvba ni, u gele rẹn wẹ okpia ọnrẹn zẹ vbe ọdọ. Epa wa gualọ. Wa ho, wa ho ni unu ẹ. Good. That's a good question. You see, now you are toeing the same line with me. Irẹn ghe wa gbele uviẹn ni. You see, I only gba ọghe wẹ. Ne I vbe gba ọghe, emwi ikpia eva ne u biẹlẹ ni, I gba ọghe iran. Wa, Enosa ne ọ ma mẹ bọ ya gbe ẹbọ ni. Obọ ne ẹkun igho ni. Ọni wẹ tie ọdọ. Epa ya gba ọghe ọvbokhan wẹ, ọmọ okhuo vbe owa, ya gba ọghe okhuo ne u rhie ye owa. Ya ni sẹ, ọghọ ni vbọ. Ọghe ọvbokhan imẹ ni, so do a ẹ ye odọ. Rhunmwuda vbo, ọnii, emikhuo emikhuo ọ vuọn ẹko, ọ nene ye mwẹ evba. Wẹ tobọ uwẹ na, emikpia vuọn uwẹ ẹko. Wẹ bẹghe emikpia ne uwẹ biẹlẹ ne Osa, kevbe ne emọ ni mose. Mẹ ọnii mẹ rhie uwẹ zẹ mwẹ, u vbe biẹlẹ emikpia mẹ. Emọ ni ọ gha khuẹnniẹn ne imẹ vbe ka tie mwẹ nẹ. Wẹ tama wẹ na, wẹ biẹ emikpia ni mẹ, ẹghẹ ni, emwi hia ne imẹ na ya fẹ, ọ i khian wu ẹ. God forbid. Yeah, dede, God forbid. Jesu vbe wu ẹmwẹ dan. Epa, ru ẹwaẹn ye uhunmwu o. Epa, gbe ọghe ye egbe, ọ kpẹdẹ ke ye obọ sẹ kha nuẹn, ya tie ye owẹ egbe o. Wẹ vbe a gie. Ya tie ye owẹ egbe, ya tama ẹdogbo na ye wẹ ghe ne u ye. Epa, ru ẹwaẹn o. Ghẹ, vbe u ma na ru ẹwaẹn, ya tama ẹdogbo na ye wẹ ghe ne u ye. Ya tama iran. Epa, la wo wo zẹ obọ mwẹ ku o. Ọvbokhan na vbe ọ la, la zẹ obọ o. Samu! Ee, wa rẹn ni kho ye. Emwi ne ebo tie ni cha gra gra, ẹ i yẹn ye na. Enọfua ni ẹghẹ, ghẹ kun ẹghẹ, ghẹ kun ẹghẹ, ghẹ kọ uwu ẹre na. Ẹ o, ọna. Ẹ o, ya yo khian ọna. Imiotọ ẹre. Emikpia ne ọ rre ẹko wa biẹlẹ mẹ, Osanobua. A wẹ a wa bẹghe ọna ẹka egbe wa kpa. Amadi ne ọ ga, ya miotọ wẹ. Ọni. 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 Iya, vbene a khuẹn emwi na rẹn? Ha? Ẹo, iran kpe owẹ gi mẹ ra? Ẹghẹ ne iran ya ro ẹmwẹ agbọn, uwa rre do yọ wẹ rhia mwẹ wa. Ha? Ha! Ọni ẹ gui do disturb wẹ. I wẹ ne I do khama ruẹ ne u do lovbiẹ ye owa, rhunmwuda ẹdẹ mu nẹ. Oko, wẹ ọ ka mu imẹ ya lovbiẹ ra? Ao. Ha? Ao. Ẹo, de ima ghi lovbiẹ, de ne ọ i kan wẹ vbọ? Lahọ, ya lovbiẹ, do a lovbiẹ. Wẹ gha khian, ya lovbiẹ, ẹko sẹ ne a re. Ọ ma, ọni la ọghẹ gui. Ọni, ya te vbe nọ wẹ, a deghẹ u fi ekhọe werriẹ nẹ, ne uwa ya rhie iyobọ nene Osa. Emwi ọmọ ne u ya tẹn mwẹ ni, you are stupid. Oko, wa ye mwẹ ni khare. Wẹ wa khama wẹ nian, e nonsense na ima nẹ, ndẹ gbian vbe unu ẹ. I gha ru unu ẹ. But Wa ri, sorry. Ọni ma vbe wẹ gui nian. My friend, get out! Leave here. Leave here. Ẹ gui. Wa bẹ yua. I ẹko tota mwa na, I ra ẹko ẹmwẹ agbọn. Ọ do yọghẹ do ya rhie amẹ ọghọ mwẹ wa. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Madam. Aunty Nurse. What's wrong, sister? U yerre mwa? Ọdafẹn mwẹ rre. By nurse, ọdafẹn kẹkẹ ne ọ do discharge wẹ ni wa na rre. What's wrong na? Ma, ọ jọ vbe wẹ ọmọ ne ọ sunu. Abi, ọdafẹn wa play games with us. Ẹo, ẹo, ọmọ mwẹ ye vberriọ, ọ rre. Wẹ ko lẹ. Eno ba ghẹ yo, unu ya sẹ ne ọ ma na mu mwẹ na. Eh, na wo sister nurse. Eh, e wọ ọdafẹn mwẹ a rre, ọ clear emwi ya. Ene na yo ne wa sunu kie na sian de, ọ rhie ma wẹ ọdafẹn wẹ, ọ lẹ nuẹn na. Ẹo, ọdafẹn mwẹ ma lẹ. Ọdafẹn mwẹ ma lẹ. Vberriọ, ẹo. How can ọdafẹn wẹ ọ ma lẹ by now? Ọ ye sẹ owa ye hospital almost 48 hours, u yerre mwa. Ẹ ma na. Ọ sẹ na ta wẹ, emwi a gele ọmọ ne ọ sunu, na wo sister nurse la o. La o, rhie ghẹ kherhe mẹ la wo. Okhuo gha biẹ ọ jo wẹ, mẹ nọ sẹ, ọ wa na wa lu mwẹ. La o. U hospital bed, u ya khin bed wẹ nu vbe owa. Wẹ ni a do discharge wẹ. Wa tie mwẹ. Yes, sir. Aje, okhuo ni nẹ ne ọ ke nọ kpa vbe ne ọ ma ye ba. Nobody ẹ ma jo. Mi ke tie ẹse ẹn, nobody ẹ ma jo. No, nobody afọ ẹ ma jo. Ọ ma jo. When you sunu, make sure you keep your eyes on that woman. Sure. Ẹ gie move an inch, your hospital na rre without ọ ma pay mwẹ nẹ. Okay, sir. Ẹ wọ rhie khian. Yes, sir. But make sure you do what I said. Yes, sir. Ọna emwi na ta, a wẹ ne iran pay nẹ, iran pay, wa gbọn. Ẹ vbe rre, mummy ra rre ban. Osas. Sir. Steven. Sir. Iye uwa ma ke hospital rre? Ẹo. Erha uwa vbe vbo? Ẹo, ọ ma rre. Ọ ma rre? Ẹo. Ẹ wa wo, ẹ wa zegbe iran rre, mama. Mẹ a su owa vbe odọ. Epa, lahọ, wẹ do rrie owa. Ọdafẹn mwẹ rrie ọ settle bill ya, lahọ. Ọdafẹn. Deghẹ ne ọ ya vbe, nene ọdafẹn ọghe nian. Ẹo, vbe ọmọ na ne uwẹ biẹ na nian, ghe ne ọ ya ru nuẹ, mẹ rẹn vbe obọ wa da na. Wa mwẹ gbe ovbi ẹre ke emwi dee, ọ ma miẹn evbare vbe agbọn nọ rre. Emwi ne ọ de yọ ni khin. Wẹ tobọ uwẹ nian, uwẹ ba hia emwa na, mẹ rẹn vbe obọ du uwẹ, wa mwẹ gbe uwẹ. My dear, ne u gba vbe wẹ. Wẹ lu igho yan wẹ. Ha? Ọse ne ọ ma rẹn wẹ. Ne ọ vbe ukhu na wẹ ghe ọmwa agbọn. Ọse ọmwa ne ọ ma rẹn wẹ. Ẹ ti ma rẹn. Ẹ ti ma rẹn wẹ te u ba wa wẹ na hia nọ ru, rhunmwuda emwi dan ne ọ rre ọvbokhan ni. Ọ miẹn emwi dan ni ne ọ rre ọvbokhan ni. Epa, epa, o i oghe. U ẹghe, u ka wẹ emwi ne u ru. Eo, let egbo of Utekọn, wey small pikin no get plan. Wẹwẹ, wa khẹ ne u sa mwa na, emwa ọghian ye. Wa, I ho ne I gba vbe wẹ. Vbene a na miẹn wẹ u ma unu kue na, a ne u danmwehọ ẹmwẹ ne I ta na, wa i zẹ khẹ ne u sa mwa. Egbe iran do tie wẹ, iran tie wẹ ya wẹ a rre emwi na ma, ne u miẹn na koko igho ne ọ ya discharge egbe deba ọmọ ne u biẹ na. Evba ghe ọmọ na ne ọ ye kha na, ọ do wẹ ugiẹdẹ ubiẹmwẹ ukpọkpa, ọ ukpeva ya mu ukpe avbe emwa na, ẹghẹ ne ẹko a rrie nian. My dear, think about it. Let me spend money on you. I have. Epa, ladian! Oh God. Ladian! Ogbo ima gia wa. Amadian guan na. That. Well, landlord ọvbokhan iran. Iran wẹ ọdafẹn ya abandon iran vbe ọmọ ye hospital. That's why I came. For 2 weeks. 2 weeks now. A ghi miẹn ugbo kpẹ vberriọ a? Kakabọ iran wa kpọ. Egbe ikpia vberriọ ni. Ikpia ni rọnmwẹ ua. Ikpia ni zẹ ua, ni bubu ua, ni ma ye obọ ne okhuo ye ne okpia. Anything. You understand? He doesn't know the value of this woman. Wẹ sẹ ne ma rre. Dọmọ wẹ sẹ. Do wẹ ebo etuku na wa gbe wan ye emwa na, eh? No, that one won't happen. Not in my life. Yes, no. Wẹ sẹ. Oh, you quit. Ọmọ. Wẹ sẹ, ọmọ. Dọmọ. Okay. Agbọn ni ma ye na, ọ lo khiokhiо iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na. Hospital bill ya na wa clear ya. I, ọ wẹ sẹ o. Ah, ah. Okay. Ena hia ne uwẹ wa ta na, erha landlord wẹ rhie irẹn ma, erha ọwọ na, erha ọwọ na. Wẹ ma, emwi ọ si ẹre ne ọ na do avbe ẹki ne ọ do na. Vbọ khin, vbọ khin, vbọ gualọ? Ọ wẹ ọrọre erriọ nọ, erriọ ehia rhie mẹ zẹ vbe amwẹ, wẹ vbe miẹn egbọn ni. Landlord wẹ? Ẹn. Ẹhẹn, wẹ yọ. Ẹn? Wẹ yọ. I kue ye emwi nọ ni khin. Ma rhie ẹre, ẹ landlord wẹ, ọ wẹ ne u kue yọ, ọ wẹ ne irẹn like wẹ. Kue yọ. Ẹ o, mẹ ma understand emwi ne uwẹ ta, ne imẹ rọnmwẹ landlord. Yes. Ọ khu wẹ imẹ miẹn wẹ ọdọ mẹ ye a? Ne u na rre owa ọdọ. Ne uwẹ na biẹ kẹdẹ ra dee, nene ọdafẹn uwẹ yẹn ivbo. Vbọ yo? Wẹ miẹn ọra? 7 months, 7 months rent ọre uwa ru. U mwẹ ọmọ eha ne ukoko nẹ. U dẹ, my sister, wẹ yọ, wẹ yọ. Di, ne wa tie wẹ koyọ, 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 na, ọ kevbe hin wẹ ne Osa ẹre. Uwẹ na, uwẹ khian wẹ ne Osa ẹre. Enene ne Osa ne uwẹ si osi ẹre na. Ẹyọn ọ he hu wẹ fua. Eh? Ẹghẹ ne iye na wu, Enosa ọ ma wẹ ye unu. Ọni wẹ i si osi yi. Ghẹghẹ, avbe emwi hia ne uwa talọ na rẹn, ọ ye ne uhunmwu mwẹ wa mu hẹ, ọ ye na miẹn wẹ, ẹdẹdẹ mẹ ọ rre emwa na yeye. Ẹ gi uwẹ mu hẹ, ihẹ ne uwẹ mu, ọ khua wẹ nẹ. Gie landlord si wẹ hẹ ni, kue yọ. Ya khian. Ẹ yo ẹ, erriọ na. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiо iye o, evba ma wẹ ẹse, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiо iye o, evba ma wẹ ẹse, eya kọmwa vbe odaro. Baby. Evba ma wẹ ẹse, ẹ i sẹ si o. Honey. Emwi na. Ah, na vbe ẹvbo na. Honey. Wa vbe ya lẹga. Honey. Honey o. Ọ i sunu na. Ọ ma ni bu landlord. Landlord! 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 Aro wai! Landlord! Dọmọ, sir. Dọmọ. No, sir. Dọmọ. Wẹ na khin? No, sir. Dọmọ, sir. Landlord. O mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. Uwẹ a do ho vbe mẹ yi. Okay, the 9 months house rent nọ mẹ, ọ rhie gu mwẹ a? Can I have the money? Landlord. I rre Binance Hospital. Iran na khama mwẹ wẹ, wẹ do discharge ọvbokhan mwẹ kẹkẹ ovbi mwẹ. Ẹ na wẹ ne I do ru uwẹ ẹse, ne I do kpọnmwẹ wẹ, ru uwẹ ẹse kakabọ. I ghi levba sẹ e flat mwẹ, ekọlọkọlọ ne ọ rre gate, a fi ẹe werriẹ. I ma miẹn ọvbokhan mwẹ vbe uwu owa, I na wẹ ne I levba vbe nọ wẹ wẹ iran vbo, sir. Ọ ghi kọkọ nọ rrọọ. Yes, sir. That's none of your business. Why? Sir, e flat mwẹ nọ, sir. Ekpọnmwẹ ne u do kpọnmwẹ ẹre. Wẹ dẹdẹ kpokpo egbe yọ ni, don't waste your time. Wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ. Wẹ nọ si ẹ? Ẹ o, sir. Ọvbokhan ghi vie. Ẹ o. She's now my wife. What? Landlord? Wẹ wẹ. Ẹ o, landlord, ọna ne uwẹ ta na, mẹ ma understand ẹ. Get out of my compound! Ah, landlord. Come down, get out of my house. Come, I will beg you out. Landlord. Just give me a minute today. Mudia kẹmẹ. Mudia kẹmẹ, wait. Ẹ kpa o, mudia. Landlord gbe mwẹ. Ọ gbe mwẹ o. Ivie. Hey. Landlord. Landlord. Ọvbokhan mwẹ vbo, ọvbokhan mwẹ vbo, ọmọ ni. No, sir, wa mi nọ khin. E properties wẹ, ne owa na na khin na. U vian, u rhie ẹghẹ mẹ owa na. Hey, honey. Oh, I've missed you. Landlord. Hey. No, sir. Honey. Erha uwa sẹ. No, sir, agbe wa ye na. Talk to him. Honey, I've missed you. Na khuẹn emwi. Wẹ with a landlord? I gele wa bẹghe zẹ. Erriọ okpia gele ya gbe. Ọ na gele wa ya okpia, ne ọ gele wa miss ọvbokhan keke vbe ivbi ẹre. Ivie. Ẹmwata nọ. Ivie. Eh? Hey! No, sir. Ohan na gu wẹ wa abandon mẹ vbe ọmọ ye hospital. Ọni ma abandon wẹ. Eh? Erriọ wa gele ya, igho, u gele wa miss ima zẹ. Kakabọ, kakabọ. Kakabọ, u na ti wa si ima vbe ọmọ ye hospital. Erriọ ya miss ọmwa abi? Hey. For months now, no, sir, I ma miẹn wẹ. Ọni gu mwẹ explain. Ah, u mwẹ emwi ne uwa ta, my brother. Hey. U mwẹ emwi ọkpa ne uwa rhọ ne uwẹ ni ta. Ẹ, deghẹ ọdafẹn mwẹ ne uwa. E landlord. Ọdọ ne uwa ne ọ do miẹn mwẹ yi. Hey. Irẹn ọ do discharge mwẹ vbe hospital. Honey, Oh. Uwẹ sẹ. Oh, honey. Kẹ, I vbe ghe wẹ right now. Iye. Wẹ ni ta na. Mẹ wa beg iye ke wẹ. Hey. Wẹ ni ta na. Shit. Rubbish. Take it easy. Iye. Walk majestically. Oh, Baba. Oh, yeah. Hey. You understand? Iwu. Iwu. My friend, get out o. Ita ma wẹ lati wa ni. Ah, iye. My dear. Iye. A bit more. A bit more. Iye. Landlord. Landlord. Ọmọ ni ma ye na. Tọlo kio iye o. Evba ma wẹ sẹ, eya kọ wa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, tọlo kio iye o. Evba ma wẹ sẹ, eya kọ wa vbe odaro. Evba ma wẹ sẹ, ẹ i sẹ si o. Emwi ne a ma wẹ sẹ nọ, ẹ i sẹ si o. Emwi ne a ma wẹ sẹ nọ, a ghi so yi o. Evba ma wẹ sẹ, kọ wa vbe odaro. U gha yin sẹ o, iwe ne u mudia. Unu sunu da mwẹ na, mọ siẹ. Wẹ, mẹ ọmwa ne ọ khian ghọghọ sẹ, de na i te biẹ nuẹn. Wẹ te mẹ ba wẹ a, wẹ mọ siẹ a. Owa ọbalọ ni wa ye na, na wa sẹ mwẹ ẹmwẹ nian na, ma vbe zẹ yọ mwẹ. Ivie, ne u ya sẹ owa mwẹ, unu gba ni vbe guẹ o, a i tin ka ẹre. Ẹ mọ siẹ, egbe na vbe gu okhuo vbe na, ne ọnii ma miẹn iwinna siẹ. Imẹ ne ọ sunu da mwẹ. Ya nọ wẹ ọta. Uwa vbene Osa gba rrọọ zẹ vbe ọdọ mwẹ, egbe gu uwẹ rua. Ẹ o. Ẹ na miẹn, I sẹ vbe ọghe imẹ, ẹghẹ ne uwa ya biẹ ne imẹ ikpia mẹ, a na miẹn wẹẹ, egbe guẹ o, egbe guẹ o, ọ ya rhan Osa. Ẹ o, uwa, mẹ a nọ, wẹ mu, a deghẹ uwẹ ọre imẹ, Ivie, a deghẹ uwẹ ọre imẹ, wa khian ru ẹre, I nọ wẹ. La wo wẹ he mwẹ yọ, lahọ, lahọ, emwi mẹ ne ọ sunu da mwẹ. Te I gba ọre wẹ sẹ a? Ha? Iye nẹ! Amadin. Ivie na wo kha mwẹ. Wẹ i kakabọ wẹ mwẹ wẹ. Ẹhẹn. Izẹ vbe guẹ guan. I rhie wẹ zẹ vbe amwẹ, u ma kue yọ hẹ. Vbọ ghi sunu? Ẹ na i wẹ, vbe a ghi ru, ẹ na i kpa rrie ọgọbo. Isho! Ọbo na i rhie ukhunmwu mẹ, I rhie ye uwẹ evbare. Iye mwẹ! Ẹmwata. Ẹ ne uwẹ ni, ọ si ẹre na rre owa mwẹ, do fi ẹdẹ nẹ zẹ evba. Iwu! Iwu! Ah! Amadi, landlord, wẹ ọ rhie imẹ ye owa, wẹ mẹ gue kẹghẹ ne a dee. Iye, wa gbe vbe ẹdẹ o! Madam. Madam, ọsẹ. Iye! Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Ọkhọ, ọkhọ. Landlord. Iye! Wẹ mẹ gue. Iwu! Amadi. Ọkhọ, ọkhọ, ma ya fẹfẹfẹ, ọ i de vbenian na nẹ, ọ kẹke ne ima vbe yabọ. Ọkhọ, ọkhọ, ẹ gbe na yọ. U ma, akpa u ma ẹvbo. The Lord revealed to redeem. Wa họn? Agbọn na dinmwi gbe, agbọn na, ọ dinmwi gbe. I wi dee do miẹn ẹgbẹe ọvbokhan mwẹ. Ẹgbẹe imẹ mẹ i do miẹn emwa na. Osanobua mwẹ. Ọna do gele ya kha wẹ, evba ma use, ẹ i sẹ esi. Eh? Baba, wẹ ma ha imẹ ghi mwẹ ye. Ọ na si ne ima na ka like wẹ kọtọ a dee. Ọsẹ, ọsẹ. Ha! Ọhọ, ọsẹ. The more important thing here right now is that you know now. Akpa ọ ma ẹvbo. Eh? Wa danmwehọ. Ọ ma keke ne a gha ya kọnrẹn egbe. Udazi mwẹ nọ bọ, ọ na do gbe ẹre owa. And one thing that I believe is this. Vbe ọ i sunu nẹ vbenian na, ọ keke ne ima rẹn. The Bible speaking in the book of John, chapter 8, verses 36. He said, "Whosoever the Son of Man set free is free indeed." Osanobua si ọfure yọ nẹ. Right now, forgive yourselves. Wa ghi a mwẹ yabọ. Wa họn, so that ọlọghọmwa ne ọ rre da gbe gie owa na, ọ la ẹre. The Bible said that a kingdom that is divided against himself cannot stand. Vbe a ya miẹn alaghodaro ruẹ, vbe unity na rrọọ, let us try as much as possible. Wa ya wa vbe nẹ rrọọ. Ẹ yobọ kan mwẹ o, ẹ yobọ kan mwẹ. Fa ẹwa mwẹ ra Adesuwa. Adesuwa, ẹ ma rọ kpa bọ wa na, fa ẹwa mwẹ rre. Igho wọ kpa ya bọ ẹ. Igho mwẹ nọ, igho iyuẹ rrọọ. U khian te a rre owa mwẹ, ẹ u na sa mẹ yọ mwẹ to zẹ. U sa mẹ yọ mwẹ to zẹ. Evbare evbare ọ wẹ lele mwẹ khian, igho mwẹ. Ẹ ya de evbare ye owa. U ye, u wẹ na fi bread ya mẹ. I wa ya, iran rọnmwẹ ọdẹ nẹ, iran biẹlẹ nẹ vbe uwu ọdẹ, iran koko evbi iran. Owa i ma guẹ na kpa. A lele. Vbene uwa wa vbe rre. Wa vbe rre Adesuwa. Iwẹ ne I wa ẹkun hama wẹ na. Zọmọ obọ vbe ẹkun. Zọmọ obọ vbe ẹkun. Adesuwa, I ma da ẹkun, iwẹ ne u De kpa gbe uwẹ wẹ nẹ, u rre ẹko ba wẹ kene u viọ ẹre yi. U hẹ, wa rrie kene I wa vbe ya yi. Ọni mẹ. Because vbene uwẹ vbe ta na na, I wa vbe ya sẹ ne ọ wu. A tie wẹ ye U dẹdẹ mwẹ uyinmwẹ hiehie. Ghẹ vbene u ya guẹ ra guan hẹ. Ah? Wẹ ne ọ mwẹ uyinmwẹ, wẹ ne uyinmwẹ gba na, a ru ẹre, I ma blame wẹ. Deghẹ iye mwẹ ne ọ kpa vbe nene owa, wẹ a te, ọ a te gu wẹ mudia unu rre iye mwẹ. Wa ye yọ ni kha na. Wa ye yọ ni kha na. Wa rhie wẹ ba. Nene emwi na rhie wẹ ba yẹn vbo? Ne ekhue mu. Nẹ mwẹ. Danmwehọ, u họn ẹmwẹ ne ọ tama mwẹ na. U họn ẹmwẹ, wẹ ma họn ẹmwẹ ne ọ ta na. Iya. Uwẹ vbe ma. Ẹmwata. Wẹ vbe ma. Ukpogiẹ ọ ye na, ne I rhie ruẹ zẹ evba mwẹ. Emwi ne ọ i ye ẹkpa rẹn wa mwẹ rre. Mẹ na wa ke ọmọ ya, u ma ẹtin ukpogiẹ ọgba na. U ma sẹtin. Ọni wa ru wọ rhiọn kẹghẹ ne a dee. I ma rẹn nuẹn. Adesuwa, kpa wa mwẹ rre. I ma ghe rhie uwa shi. Adesuwa, kpa wa mwẹ rre. Enọ ya mwẹ kpa wa na, u de egbe miẹn ne I wa tama wẹ na. Adesuwa, wẹ kpa wa mwẹ rre. Adesuwa. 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 Name. Adesuwa o, a kpeku ye vbo. A kpeku ye vbo. Adesuwa, rẹ mu mwẹ yọ mu awa. Lare nu bata, lare nu bata. Ẹ o, yi bata ke ọgbọn. Ẹmwẹ ne uwẹ vbe a zẹ wan ni mẹ ba vbe sia, ẹ vbe ma. Agbọn ni ma ye na, bọọlu okhiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, bọọlu okhiokhiọ iye o, evba ma wẹ sẹ, eya kọmwa vbe odaro. Evba ma wẹ sẹ, ẹ i sẹ si o, emwi na ma wẹ. Ya ivbiẹn. Iye. De unu gba mẹ khian rinmwian. Eh? Na wa ya la ukpo na wa dee. Ọ si gba ẹtẹn nẹ ni I ru emwi, I ya rinmwian, I ru emwi, I ya rinmwian. Ẹ rhunmwuda uwa na, ọ na forgive mwẹ. Ẹhẹn. Ne ọ i wa mobọ di mẹ sẹ vbọ. Igho, ne ọ i wa mobọ di mẹ sẹ vbọ. I na du igho ọghẹe mu. I du igho ọghẹe mu nẹ nian, wa nọ mwẹ na nene igho ne I ya ru ima rẹn. I ma ya ru emwi agbọn. Ọ ma vbe mwẹ ẹgbokhuo. A bu ẹre na ya rinmwian, ọ deghẹ nọ ne I tie ẹre ya die owa, ne I rinmwian, ọ gha vbe ye kue yọ. Sokpan nene emwi ne ọ ghi ru ẹre na, na miẹn wẹẹ ọ ma ghi sẹ ẹkpẹ vbe egbe ruẹ na, a gualọ vbe ọ rre vbọ. Iye. Wẹ ẹmwẹ ne I ta na? Ọ gha ya rinmwian kha na. Iye, mẹ ma emwi ne ọ ru imẹ, ẹn? I ke wa emwi ne ọ sunu, mẹ vbene nene emwi ya yin mwẹ uhunmwu, I wa suẹn gu ọga mwẹ guan nia, I wa suẹn ro vbiẹ, I ma rẹn emwi ne ọ sunu. Ẹn? Ye I ru nene emwi nẹ, I do tota, I do a realize egbe mwẹ. Wẹ mọ wa sẹtin wẹ ọna emwi na. Wẹ zẹ egbe. Wẹ ma họn emwi ne imẹ ta na, wa gualọ ototọ ẹre. A gualọ ototọ ẹre zẹ egbe. Nene emwi ne ọ hin vbe uhunmwu dia, a gha vbe miẹn ototọ ẹre. Wẹ ẹmwẹ ne I ta na, sokpan ọghe ọga ruẹ na na ka wa rinmwian nẹ. Ma rẹn. Ọ kue o, ọ ma kue o. Vbe egbe ọmwa vberriọ a ya trust mwẹ. Ẹ ghi deghẹ ẹ ghi trust mwẹ nẹ. Egbe a na vbe miẹn ototọ emwi ne ọ ru wẹ nẹ ban, a na vbe miẹn ototọ ẹre nẹ ban ni a vbe khama ẹn. Ọ rẹn, ọ khọ rhie evbare vbe ẹko ẹre. Ma rẹn, sokpan ọkpa nọ wẹ a wa ba ẹn, wa ba nene emwi ne ọ ru wẹ, nene emwi ne ọ wa hin vbe uhunmwu dia ni, wa ba ẹn. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiо iye o, evba ma wẹ ẹse, eya khọmwa vbe odaro. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiо iye o. Sister! Well, in fact, uwẹ hanmwẹ mẹ uwẹ ra mwa, egbe wọ mẹ. I was like, "What? Are you serious?" Because after wa finish burial baba, wa je wa no way. That was it. Vbene mẹ i tie uwẹ sẹ, try uwa de emwa na sẹ, ma i miẹn wẹ, what happened? No be my fault o. Enjoyment wan finish preggy. Iran ya enjoyment ya gbe oghian wan. I know. A wẹ fo na wẹ na rrie Abuja na ẹwẹrẹ, na wẹ, ẹ ti mẹ sẹ Abuja. Ẹ na kuọ, a khuẹ ibi, I ya khuẹ emọ rriọ. Na rrie hospital na ghe nọ mwẹ, doctor wẹ iran mwa. Na so easy. Oh my God! Mommy, my darling, the thing, it shock me. Do you know that e life na, evba ma gele wẹ ẹse, ẹ i sẹ si. Wa ghe, ma na wa ya viọ vbe ẹbọ ne mama ọkpa, mama eva. I na wa rre marriage for close to 10 years, a ma miẹn ọmọ. A wa break a yoke. Ivie eva. I know, I know, I know. Come again. We are expecting two boys. What God cannot do does not exist. Really? I na rrie hospital, I na wẹ ne I ya check ọmọ mwẹ. Let me at least know the sex of the baby. Only for the doctor to tell me, "Madam, you are expecting two boys." Ọmọ na say triple congratulations. I know. The congratulation loud, e shock. I'm so happy. I'm so, so happy. Ovbi iye mwẹ. Ọna na a preggy luxury. Luxury preggy. Anyway, ọmọ ẹgbẹ́ ya gie mi ni dẹlẹ. Okay, la owo, la hand dey check you well. When you wa kpọlọ vuọn ya na, then we like shi. Eva, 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 eva. Don't worry. Hand dey check you well, one. Oh, my God. Èmi ni dẹ, go ya gie ma wẹ. You needed to see those dresses. I can't wait to see them. Oh my God. I can't wait. I can't wait. So I say, "Don't walk out for it." Oh, what for it? Evba ma wẹ ẹse. Agbọn ni ma ye na, tọlọ khiokhiо iye o, evba ma wẹ ẹse, eya khọmwa vbe odaro. Evba ma wẹ ẹse, ẹ i sẹ si o, emwi ne a ma ru ẹse nọ, ẹ i sẹ si o. Evba ma wẹ ẹse nọ, a ghi so yi o. Evba ma wẹ ẹse, eya khọmwa. odaro. U gha yin ise o, iwe ne u mudia khọe. U gha yin ise, lahọ mudia khọe o. Rhunmwuda evba kua rrọọ, evba kua rrọọ, evba kua rrọọ o, ne u mudia khọe o. Evba kua rrọọ o. Evba kua rrọọ. Evba kua rrọọ. Obọ ne ọ biẹ urho, ọ gba ye owa. Wẹ ne okpia ni ne ọ yin yanghan yanghan, wẹ ne okhuo ni.